Ndinikeza imbeko kubo bonke abefundisi abakhona kule ndawo. Nomama ubefundisi. Ndinikeza imbeko kotata bonke nomama. Abantu abangobhuti nabantu abangosisi. Usunday school egameni lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Ndingokwamhluhlu, ndizalwa apha eMthatha kulo mhlaba ongaphesheya waseXhulu. Ndisindisiwe izono zam zaxolelwa nguJesu, endixolelanisa noThixo. Ndatsho ndabizwa ngagama limbi ezulwini, kwapha xa ndibizwa ndingumntwana kaThixo. Ndatsho ndanobudlelwane naye uThixo ngaye uJesu. Ndatsho ndakholwa apha entliziyweni yam, ndanesiqinisekiso sokuba xa ethe wabonakala nam ndiyakufana naye. Ndibulela le nto ke yokusindiswa, yokuba phakathi kwabantu abacholwa yinceba babizelwa ebukumkanini benkosi uJesu. Elithi izwi lenkosi, obubukumkani bubukumkani obungasayi kushukunyiswa, bubukumkani obumiyo nkqi. Yikhampani lesayijoyinayo esiqinisekileyo uba soze yiwe. Athi xa ethethayo uJesu eyigaranta athi zonke izinto zodlula, kodwa izwi lam limi ngonaphakade. Amen. Ngoba le indlu sangena kuyo yasekwa phezu kwezwi. Athi xa ithetha umbhali, kwakunabantu ababini abayebokha izindlu. Enye indoda yayokha edwaleni eyayindlu, enye yokha esantini. Zombini ezi zindlu zanethwa sisichotho esinye, bezisakhiwa ngumakhi omnye. Ithi iBhayibhile, ngomso xa kusisa kwasenye indlu phantsi, kwasenye indlu isamile. Na uthi uJesu xa ecacisa umahluko phakathi kwezindlu, yindawo ezakhelwe kuyo. It does not matter istorm esinosibetha le indlu emileyo, ayinastorm sinokuyichitha. Ayikho safe kuba umthetho wayisafe. Isafe ngenxa yendawo eyakhelwe kuyo. Indawo eyakhelwe kuyo sisiseko esingasayi kushukunyiswa. Lena ndibulela ubabalo, loba phezu kwezindlu zonke ezakhiwayo, phezu kweefamilies zonke ezinabantu abazalwa kuzo, ndibulela le family enomnombo wegazi, elithetha into esingcono kunamanye amagazi. Le family enomnombo wenkosi eyinkosi phezu kwamanye amakhosi. Oh Jesus. Amen. Le family tata wayo unguThixo, ombetere le uba ngutata. Amen. Weligwala la umithi simama. Oh Jesus. Mama wami mithisa ligwala. Yep. Into yathi yawumithisa. Yathi yapha. Jesus. Makabonga uJesu. Amen. Ncwadi yamaHebhere chapter number 4 verse number 12. Ngibela instrument tata, thank you very much. Ncwadi yamaHebhere chapter number 4, sorry, verse number 16. Ncwadi yamaHebhere chapter number 4 verse number 16. Izwi lenkosi incwadi yamaHebhere sifunda ku-chapter number 4. Yes. Siqala ufunda ku-verse number 16. Verse number 16, thank you. Isihloko, uYesu umbingeleli omkhulu. uYesu umbingeleli omkhulu. Verse 16. Yes. Masisondele kangoko singena juju. Now uthi lo mbhali xa ethetha masisondele, uthi masenze njani bancane? Masisondele. Kuthethwa nabantu abakudana. Amen. Kuthethwa nabantu abakudana kuthiwa mabasondele eduze. Basondela phi so? Masisondele kangoko singena juju. Yes. Apho ahleli khona esihlalweni sokulawula uThixo. Yes. uThixo wethu onenke
inceba. Yes. Apho sakwenzelwa khona ububele nesisa. Sincedakale ngoku kuselithuba. Sincedakale nguThixo wethu onenceba ngoku kuselithuba. Ndiyazirhalela zaSixhosa sidala. Sincedakale kuThixo wethu ngoku kuselithuba. Ithetha ukuthi le ncwadi ngamagama aphandle kuzithuba apho ekuphileni kwakhe umuntu ophilayo kuzohambeka kuhambe kufika ithuba apho kuzothwa njengoba uphila uncedo lukaThixo luyanqamka kule Jesus. kuzithuba apho kuzofikelela le ndawo yoba njengoba siphila kufika umzuzu wokuba lithi izulu inceba kaThixo kum nawe inqamka kule ndawo. Jesus. Now uthi lo mzalwane asicebisa kona kokuba lo gama isekhona epleyitini. Amen. Bonke abantu abayilambeleyo mabayiphange ngasandla zombili. Isihloko uKristu mkhulu kunababingeleli abakhulu bomnqophiso omdala. Verse 16. Masisondele ngoko sinokungafihlisi kuyo itrone yobabalo. Kuyo itrone yobabalo. Ukuze samkeliswe inceba. Yes. Sifumane ubabalo lokusiza ngexesha elililo. Kuthiwa zimbini ezinto zifumaneka kule trone, inceba nobabalo. But namhlanje focus yam ikule ndawo yokuqala, inceba. Inceba. Oh Jesus. Na iBhayibhile xa ithetha ngenceba kuzoke ithetha ngendaba yokuba kukhona abantu abathathu. Once kuthethwe ngenceba ku-involve abantu abathathu. Oh Jesus. Number 1 ku-involve umoni owonileyo. All right. Ku-involve number 2 lo mntu woniweyo. Amen. Ku-involve number 3 lo uzogweba ityala laba babini boneneyo. Jesus. Now iBhayibhile ithi mabeziswa aba bantu babili bezoxoxa, omnye emangele omnye emangalelwe. Yeah. Ufika lo ayibeke icase yakhe. Jesus. Abaquphi balicuphe baliphande ityala bufumaneka ubungqina boba wonile lo bukho. I-evidence qokolelwe yonke ibekwe etafuleni kuthiwe nansi evidence simfumene onile lo. Now abuza umbuzo kuthiwa ungasiphendulela uthini ke wena kwezi zinto? Avele yena athi ezisitholo ayizo sikamuntu wase next door zezam. Oh Jesus. Nto nje ndiyazisola uba ndandingenwe yini xa ndandisenza okunoku. Isikwe imfesane ijaji. Oh Jesus. Imlibale lumangalayo. Ilibale izinto ezimbi ezenziwe kulo. Ifocus kulo. Othi yini manje? Yini mgwebi? Ndiyavuma. Ndonile mna. Awunoba netarhu kusini na. Lo ohlele esihlalweni badla ngofaka izibags azifisa zithi ngoba ukhangelela umangalayo. Lumangalayo uthi ndifuna umbona uzokwenza njani kujaji namhlanje ngoba number 1 lo nanga amanxeba undiqabele. Number 2 nasi sisu nisithwele sesakhe. Number 3 isifo ndishiye naso. Number 4 ndinegama loba ndingumreyitshwa ndiwuyena. Ndifuna ubona ubuzoyithini icase yam. Akhangele ngapha afike khona sesiAram sizimeleyo sithi oh Jesus. sizimeleyo sithi tahu. Hallelujah. Tahu. Oh
Jesus. Amlibale lo woniweyo, afokase kulo wonileyo. Ayibizwa igama layo loo nto ecourt. Kuthiwa icourt imenzele inceba lo, yalibala ngalo uba uzophuma esithini ngomthetho. Ngoba emthethweni kukhona into eyenziwayo eyenzelwa bonke abantu abonayo, abavumayo xa bonile bathi Nkosi ndonile phambi kwalo lonke izulu. Jesus. Nento eyenzelwa abantu abathi xa bonile banikezwe yona. Ngoba inceba Jesus. ayibanikezwa abantu abarayithi, abayidizela abantu abarayithi inceba. Amen. Andiswayo iBhayibhile sithi kukhona utata othile wathi esisityeni wadicide ukwenza itheko, waqasha isawundi ye-38,000, waqasha ideko ye-60,000, waqasha i-catering ye-180,000, wendlala i-red carpet zakhe, wathenga oonini be-decoration, emema abantu abangama-VIP ekuhlaleni, ebamemela just for ukuba spoiler. Amen. Nabethi iBhayibhile nge-D-Day, ngosuku lomlolo lwetheko, wabafuna nawathi into zobawo ndilungise kwanela, itafile ziredi, ukutya kuyaqhuma. Ithi iBhayibhile amadoda right anezinto yeqala yashaya ucingo yathi mhlekazi ndinomke omtshapho. Zakhale ngihlala ixesha ndibe nexesha lomgama. Amen. Andiphumelele eThekwini. Eyesibini excuse yathi umhlaba endinawo ngenxa yemali endinazo ngokwenza umhlaba omtshapha ngesheya. Zakhale ke ndiyohlola into zam uba zimingo oluphi nohlobo. Jesus. Wabuya namadoda ematshekile athi mhlekazi yonke le nkcitho yenzileyo kubonakala ngokungathi you-waste. Amen. Kwabuyenzele abantu abarayithi. Yathi le ndoda abashiyeli iyane esitratweni, iyane iphantsi kwevantyi, abanolanda isiqhwala, abanolanda amahlwempu, abanolanda onobenane. Nibacela emzimkhulu emzimhle. Jesus. Kutyiwa mahala, kutyiwa simahla, akutyiwa mathambo, kutyiwa ukhentaka uqobo, akutyiwa ntswela zayo ipizza, kutyiwa yona uqobo. Futhi ayingo-one decker, ngo-triple decker steak and kidney. Babize bonke balande onobenani. Ithi iBhayibhile onobenani saphakama esando sithi ndayigqibela inepizza, ndayigqibela kokutya, ndandisahlala ekhaya ndiyeka sohlala phantsi kwebridge. Ngoba abantu abasibonayo isisa ngabantu abasweleyo. Amen. Then umhlabela mawusile athi hane liswe kwaneliswe Islam yebo. Mighty Jesus. Kwaneliswe Islam inceba yenzelwe ukuzolungisa amakamva wethu. Jesus. Njengoba ngabe ufana nam lo uthi xa ujonga ngemva uthi kubusoyika ujonga amahlazo wakho, ujike ilihlo lakho liphele egxalabeni ube nentloni zokugqitha. Jesus. Inceba yenzelwe abantu abanjalo. Jesus. Into ebangela uba namhlanje ndibe nesibini sokujika njongemva ngenxa yobana phezu kwe-new death endiyenzileyo ndibona amathonze. Jesus. Ndibona i-waste, ndibona ubunyukunyuku endandibenzile ndingasabuboni. Kunendoda eyambethe ezimhlophe, amehlo wayo anjengomlilo, ethi aphuma ikrele, ndiyibona iphethe imophu nebhakethi elivuze amathonse egazi, ingorobha imesi
eyenziwe ndim ndinguziro. Amen. Mighty Jesus. Ndibona inkosi enkulu Amen. ilandele emva kwesicakanyana senkwenkwe. Amen. Jesu, Jesus. Jesu. Hallelujah. Intwana abangela ubumama omcengwa lo mntana kaye bangatshona ngapha uyamlandela. Kaye bangatshona ngapha siyibhala nayichona ibhala namlandele. Uyamunderstanda the athalala. Jesus. Into abangela bangadikwa nguye le athalala lakhe. Amen. Inceba yenzelwa ukulungisa i-background. Jonga, ikhona iplani yokulungisa yonke lento sesiyenzile. Amen. Ngayo inceba. Alisayo uJesu mayidibana lemfama eJerikho siyabuzisa. Yima mhlekazi. Njengoba le imatha apha endleleni izeqhume ngezimpahla engaboni ngubani owonayo apha. Because njengoba inje ikhona insusa amabala. Ithini past yakhe because ipast yakho yiyo ekunika ifuture yakho. Oh Jesus. Alisayi khona abantu abathi nje babehamba nje ingomso labo liphambi kwabo liyabakhokhela. Because izolo lakhe yayinguziro, nengo izolo lakhe liyamthethela. Litha ukwazi uzalwa unguziro uphethe usengu100, you must die a zero. Awukwazi ukukhuleni kwakho wenze izinto singamanyundulu zinje ucinge uba ngomso uyawukwenza iziqwenge ezibukwa lizolo. Khona abantu abathi behamba izolo labo liba programmela ingomso labo. Njengoba behamba nje kunento abahamba nayo ecofa ikhompyutha eyenza iprogram. Oh Jesus. Because iprogram yenziwe itheko liye kabikho. Amen. Itheko libe khona lisho lifithe iprogram. Yeah. So iprogram yiyo elawula ubunjani betheko. Now ndithi kukhona abantu abahambayo behamba neprogram eseligqibela uba ngomso wena you will go so far uzophela endaweni ethile because izolo labo libachazela ngengomso labo. Now I am telling you ndithi kukhona i-technology eyeza isuke ezulwini eshintsha amazolo wabantu. Amazolo wabantu angabisabililo ingomso labo igama lalo science inceba. Oh Jesus. Nceba wayibona la tata wayisithi Messi rewrote my life. Into endiyiyo namhlanje akumelanga uba ndiyiyo according to incwadi endandiyibhale ngezono zam. Oh Jesus. But inceda into yobana incwadi yamatyala eyayindimangalela nayo yabethelwa nayo uJesu. Natsho ndabalelwa kwabatha ishansi yesibini yokuqala ubomi obutsha bangayinikwa. Mighty Jesus. Listen to me. Kukhona imess esizenzayo ngemva kodwa khona uhlobo labantu abanikezwa another chance. Amen. Another chance. Amen. Abantu abathi bebhatyazile banikezwe another chance. Jesus. Mna ndandingena ngefestile emizini. Ndandiliphara eselahlule. Jesus. Into ebangela uba ungayikholwa le nto endiyithethayo kungenxa yokuba kwafika inceba. Amen. Yathatha nonsense. Jesus. Yayenza something. Yathatha nobody yamenza Oh usomebody. Jesus. Yathatha uzero ya add wesibini naqeda ya add 1 ekugqibeleni. Amen. Inceba into eyenza imfundiso yami ndingayiphili njengabanye abantu
It is because andithathwanga apho bathathwe khona abanye abantu. Xa ndisukisa ndibajonge uba bayalila ootata okanye abalili. Xa kukho into ethi mandilile ayikhayi. Amen. Because when I remember, Oh, Jesus. Amen. ndafumana isimanga soba kukhona indoda etshintsha izimo esizenze ngokwethu sasifaka mani. Amen. Isimoko sisifaka esimokweni sisifaka. Ingasibuza uba ubungene njani apha. If ubuza uba uyafuna uthi ndiyafuna idiploma. Amen. Amen. One time uhamba nale ndoda phakathi kwabafundi bakhe abalishumi elinambini igorha elikupita. Indoda yathi xa imbona elwandle yothuka wathi uningesaphi ndim. Wathi Nkosi uba nguwe itsho ndiyandize ndihamba phezu kwamanzi. Siyoyika zonke sisebhudini laphakama igqaji. Wathi yiza yangena emanzini yahamba phezu kwawo. UPeter wahamba phezu kwamanzi. Igwala lahamba phezu kwamanzi. One time bathi besenhlanganisweni entabeni ebahlenise phansi kuhlobo. Bathi abantu bathi bangaphandle ndingubani. Bamchaza bathi ngulo. Bathi na masisuke ngaphandle masizane eklasini nina nithi ngubani. Kwacaba khona man of revelation in the house. Yathi hands up. Yathi wena nguye uKristu unyana kaThixo ophilayo. Bangangakwazi abandihleli nabo. Mna ndine insight ndinento endinikwe yokuchala uba kahle wena ngubani. Wayiconfirm uJesu wathi lento inamandla lePeter. Awuyithathanga kwinyama yakho negazi lakho iniwe ngumhlekazi le. Waqala uPeter wathi Jesus, I am the spiritual of them all. Ndingwena umachoti kwezi ndihamba nazo. Naxa siyovusa abafileyo kuthathwa mna ndangomnye wabo. Ndingomnye wabo. That is why ndinesibindi kwi-last supper. Xa kudliwa isidlo sokugqibela esithi omnye wenu uzoncatsha ndiyime ndithi ayindimi mna ndingema nawe noba ungayaphi. Oh Jesus. Improfeti indodana yomuntu ithi wena ungekakhali nenkukhu zobe sifike kathathu. Mighty Jesus. Yathembela kwi-revelation yayo yathi akandazi uJesu. Yep. So mprova ngoko namhlanje I know who he is. Amen. Ndiyamazi ukuba ndicinga nazo. Ndimphethe 99 uJesu. Jesus. Nawe ithi iBhayibhile xa uyifunda xa kufikwa kule ndawo uJesu wayixoxela kuyo. Xa kuxoxwa pha uJesu esendlini uPeter ephandle. So uJesu uhleli kule ndawo uyambona uPeter phaa la gorogoro wothe umlilo woye kungena ngaphakathi. Ishubile. Kufika intonjazana nembuzo imbuzo uPeter ingathi uhamba la bhuti upha ngaphakathi endlini nje. Athi uPeter no one must. Okay. Zimbuze ezisihleli nazo zithi ngathi uyafana nje nendlela onxibe nendlela othetha ngayo ngathi athi uPeter Amen. xa kudlula ndoda ithile ixa idlula ithi ingathi lo mfana uhamba la mfana upha ngaphakathi nje athi uPeter ndithe ndifunga uThixo andimazi la muntu upha ngaphakathi. Ithi iBhayibhile waxa igqibotsho yakhala inkukhu uJesu wamjonga wakhumbula uPeter uba ebethe. Jesus. iBhayibhile ithi uPeter wabuhlungu enhliziyweni waphuma wayishiya inkosi yakhe wayokhala. Esixa ethethe uPeter mna ekhaya kwakuthiwe ndingungcongolo. Peter sorry Cleophas. Igama ethi Cleophas kayithi ngcongolo ngamagama aphandle ndifana nawumzi ulalela ngapha umoya kayiyanga. So ulalela ngapha umoya so ndithemba isesimeni kwavuka into yasekhaya bavela kuthiwe ndimfana ongafanele nto. Ndinguziro wendoda. Nasebudaleni bami igama lami lisandilandela. iBhayibhile ithi ngosuku lesithathu Jesu mayevuka. Oh Jesu. Oh Jesus. Mayivuka ngosuku lesithathu Jesu. Udibana nomama uMaria. Uthi xaya lamadoda uba sohlangana eGalile. Oh Jesus. Uthi xa isohlangana eGalile uyayazi umama usivela istory uPeter umphikile.
uphilile. Amen. So ushone mazihambe zomshiya uPeter Oh, sizobona. Jesus. Wayanesa uJesu wathi ngicela uPeter. Abantu ngamshiyi. Abantu abanikanyeleyo. Ndibanikeza second chance. Jesus. Hallelujah. Ngamshiya Peter. Jesus. Andiba la ngokundenzela uphika mina. Hallelujah. Wenze okubi kum. Hallelujah. But I am that God obavisitayo onone. Ndibanikeze another chance. Funa uzothela ngoThixo kaPeter namhlanje. uThixo second chance. uThixo second chance. Akajongi imesi yakho. Imesi yakho uyayibona. Kodwa ujonga inhliziyo yakhe. Inhliziyo yami iyafuna Thixo. Iyafuna njalo inhliziyo yami. Ndiyehluleka ngokwami kodwa ndiyafuna. I want to go to heaven. I don't know how to. Ndiyehluleka. Ndindedwa. Bonke abanjalo inkosi uJesu iyabombesa. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Khona indoda eyahla. Hallelujah. Khona Hallelujah. indoda eyalinyaza. Oh, Jesus. Indoda ye-second chance. Hallelujah. Indoda ye-second chance. His name is Jesus. uYesu. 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 Uyaphinda bajonga abantu. Naba bantu bonke bakuzele ngomva. Kodwa uYesu uyakwazi ukuphenduka. Alando ngantweni. uYesu. uYesu. Uyayithatha into engento. Ayilande ezaleni. Ayithatha ivuthulwa. Ayoyihlalisa ngamanene. uYesu. Abantu bayalahlana kodwa uYesu uyatholana. Abantu bayashiyana endleleni kodwa uYesu uyathwalana. Sizebuye singamamikiliki singakwazi ukuzimela. Besingakwazi ukuzenzela nto. Sibanjwe nguye. Sikhwelwe nguye. Sigcinwe nguye. Usibona sinje. uYesu. Jesus. uYesu. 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 Hallelujah. Andazi ukuba abantu bathini ngawe. Andazi uba uthini ngawe. Kodwa kunento ethethwayo ngawe Zumile. Hallelujah. Ikhona into awuthula yona nawe wade wazibona uyiyo wayamkela. Kodwa kunento kungavunywa ngayo. Ake bhala uThixo akavumanga ngempilo yami. Akavumi. Jesus. Akavumi. Nanku umuntu we-second chance. Oh, yes, Lord. Nanku umuntu we-second chance. Nanku umuntu we-second chance. Siyathandaza. Nanku umuntu we-second chance. Nanku umuntu we-second chance. Oh, Jesus. Ubomi bakho buyimesi. Ubomi bakho buyimesi. Uyakwazi ukuzembatha. That's why abantu bakuthi bengakwazi ukujongana nabo. Oh, Jesus. Xa bezijonga esipilini besengaba bakwazi aboneliswa ububona babo. Kuba ngase bekhona into abayifakayo bafihla ububona babo. Jesus. Bathi xa besebesifakile besijibheke ngazo zonke izinto zalo mhlaba khale bathi ndi-right ngoku. Xa betshintshile ukuba ngabo kodwa uJesu kwenza ukuba uthi uzibheke esipilini uthi ndamele ndi-right. Hey abantu basekhaya andishoti nganto. Oh, Jesus. Yes, Lord. Abantu bakuthi balimele bonzakela abantu bazingcweleka. Zingcweleka. Oh, Jesus. Uthi uyizaya umzimba wonke ujufu. Uthi zingongoma ngamaduma. Uthi akutudiswanga khaya kube khona ichiza yokuba abantu balashwe. Oh, Jesus. Uthi bayagula. Uthi kusuka enhloko kuyoma ezinzwaneni. Uthi kujufu. Kujufu. That's why uzama
ukumbamba naye abantu baseka walimele. Abanye bathi belimele benjalo bazame ukuba benze abantu abasebenza bafile bhetele kodwa bavele babalimaze worse. Jesus. Abanye babalekele esigonjweni besithi kuzawulunga xa befika ecaweni kwavela konakala ngakumbi. Jesus. Kodwa uJesu siyathandaza cela umeke inyawo zakho. Oh yes Lord. Umfakeleze ngaphambili fulani egameni likaYesu Kristu wasena siyathandaza. Thank you Jesus. Vala amehlo wakho sesiyathandaza. KuJesu uvula ngasendleleni eJerikho. Udibana nendoda uYesu encane ngabantu. Udibana nendoda naye esitonileyo. Udala ndoda lakhala. Isizwa kuvula Yesu. Sizotshona lapha nakuyasehlela. Nakumnikazi wentaba ehlela ngendlela. Udinga abantu abanjengale ndoda abathi Yesu nyana kaDavide benzele intaba. Namhlanje sifuna abantu abathi Yesu nyana kaDavide benzele intaba. Phakamisibele zakho wena Tholo. Sendiyathandaza namhlanje ndifuna wena Tholo othi Nkosi Yesu benzele intaba. Vala amehlo wakho, vala izandla zakho phezulu. Wena othi Jesu sikumethile izinto emhlabeni, sikumethile izinto kulo mhlaba, impilo yakho yonakele. Ndizokwazisa namhlanje ikhona intaba. Futhandaza nalo muntu othi ntaba kaThixo ndifikele nami, ndidinga loo nceba. Nkosi Yesu benzele intaba. Phakamisa iinyawo zakho, vala amehlo wakho egameni likaJesu. Phakamisa iinyawo zakho kule ndawo kuyo siyathandaza ngegama leNkosi yethu Jesu. Ikhona intaba nalapha endaweni yaseBhunjana igalelekile, ifikile, izawutshintsha amadoda etata, izawutshintsha omama balapha, izawutshintsha ababhuti bale ndawo. Ikhona intaba. Grace of God. Izandla zakho sesiyathandaza, izandla zakho sesiyathandaza. Nasi isandla siyaphakama, Nkosi kusikelele mntasekhaya. Ndasibona izandla siyaphakama, Nkosi kusikelele bhuti wami egameni likaJesu. Nkosi kusikelele mntanami. Yiyona intaba kaThixo, yiyona nasi isandla nakumusa kaThixo. Nansi into eqalela abantu ubomi babo, nansi into ethetha abantu belahla ithemba, nansi into ethetha abantu bencane sizo zonke izinto zomhlaba. Intaba kaNkulunkulu. Phakamisa iinyawo zakho, ndiyazibona isandla sakho, izandla phezulu izawuallocata. Andiyazi into ekushayeleyo kodwa the grace of God